Salam tabi basa semua. Begulai baru ngaku mari suji kena ke berita jam 7. 3 hari bulan 11 kita lanjut ngagai isi berita. Kita ngepun ke berita malam tu enggau pengerembai COVID-19. Sarawak sehari itu ngerikut ke 21 kes positif baru COVID-19. 12 kes dari Pelilih Kuching, 3 kes dari Miri, 3 kes dari Lawas, enggau 3 kes lagi dari Lundu. Tu ngujung ke penyampai semua kes positif COVID-19 di Sarawak, nambah ngagai 927 kes. Komiti Penyangat Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS dalam surat berita madahka 12 kes positif baru ari Kuching ianya 8 kes ari kluster Green Hill, siti kes import B enggau 3 kes ari kluster Wisma Seberkas. 3 kes positif baru ari Miri ianya 2 kes ari kluster Green Hill enggau siti kes baru tinggal sikuk peranak tinggembuan kontak dampih ngagai kes ke 828, 830 enggau 831. Nangkan kenyak, 3 kes positif baru ari Lawas. Ngawal ke ketiga ruang bilik ti baru pulai ari Beaufort Sabah, kemegak peranak menua tu. Kes dikategorika kes import B. 3 kes positif baru ari Lundu udah disidik nengah peresa nyidik kes secara aktif ti udah dipejalai ke bak kampung Teluk Melano di Pelilih Lundu. Kelimpah harinya Sarito, 2 kes diriputkan udah suman ngau dikemendar ke Pansut ari Hospital Besai Sarawak. Penyampau kes tiagi diperubat ba ward isolation hospital ianya 145 ikut. Sehari tu megak 66 PUI baru diriputkan ngau 8 kes agi ngantik pemutus peresa makmal. Nangkan kenya, sehari tu nada kluster baru diriput ke bak Selampur Sarawak. Lalu tu mandang ke semua kluster benong aktif di Sarawak, ianya meruan 6 kluster. Penyangat Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS berdalam surat berita bagi kluster baki di Pelilih Kuching, nada penambah kes baru positif COVID-19 diriputkan ngawal kluster tu. Tungujungkan penyampau kes positif, ngawal kluster tu mengkang 30 ikut nyengkaung kes indeks. Bagi kluster Green Hill di Kuching, bisik penambah 10 kes baru positif COVID-19 di Sarawak sehari tu. Ngujungkan penyampau semua kes positif, ngawal kluster tu ianya 62 ikut nyengkaung kes indeks. Bagi kluster Wisma Sebekas di Kuching, bisik 3 kes baru positif COVID-19, ngawal kluster tu ngujungkan penyampau kes positif COVID-19 ianya 11 ikut nyengkaung kes indeks. Entudi kenya kluster Bah Arnab ngau kluster Seladah di Kuching, nada penambah kes baru positif COVID-19 diripotkan ngawal kluster tu. Penyampau kes positif ngau kedua-dua kluster tu sama belak meruan 12 engau 7 ikut nyengkaung kes indeks. Kepenudi kluster Putra di Bintulu, megak nadai penambah kes baru positif COVID-19 diripotkan ngau kluster tu lalu ngujung ke kes positif ngau kluster tu 5 ikut nyengkaung kes indeks. Rakyat mesti seruran nambah ke penggeledah diri, berkau cara nyaga penggerai diri engau pembersih bab genturung pendiau. Tu ngicak ke sida oleh nyeliah ke diri, hari kena sebarang penyakit berampit ke tau nganu nyawa. Menteri Muda Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato' Francis Harden Hollis, ngelalau Komiti Pemansang Engau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ngambi awak ngau diri dalam program dikena negut ke kaul antara tuai raban bangsa engau rakyat di kandang endurnya. Francis berjakuk bunyinya lebuh program pengelada ngau pengerai mensemayuh di gereja skim sekerang maya hari 1. Yang nerangka kelimpah hari negut ke kaul, kimpin pengelada bakannya dikemerat ke lalu ulih ngemunas ke penyakit berampit tabin denggi, rabies ngau COVID-19 hari ngerekai. Koya ketiga igit penyakitnya tau nganuk nyawa anti nyemak ndak dipunas ngau ditagang hari tikas tumu nengah pengelada ngau pemersi diri empu serta bak sebelah kenturung pendiau. Bak pengeraminya ia udah meregran penyampau RM5,000 ngagai JKKK ngau RM3,000 ngagai kerempung orang Indo Anglika AWF Gereja Saint Anthony. Untuk dikenya pengawak ngerupan bisa datur bakanan dua gerejanya. Kita bertemu baru. Peranak di rumah panjai di perangsang ngubah cara bertanam bertupi hari cara konvensional ngagai moden serta komersil. Kabang Kunsi Negeri Adun Katibas, Datuk Seri Ambrose Belikau Unturan, mada kesida anak malu tau kakakang hati, nguleh kesanding penemu kelebih lagi hari upis bertanam bertupi engau agensi ti bisik kaul, antinya mak bisik napik penangguh dalam pengawak bertanam bertupi. Ngarap ke program ti diaturnya ulih nambah ke penemu bala orang ke ngulu programnya seraya nambah ke kualiti bertanam bertupi ti dikerja sid ampu. Iya bejaku munyi nya maya bejadi pengerami nutup Program Jangkauan Pengembangan Komuniti Pertanian Agrikop Tikas Kandang Menua Song di Rumah Norbert Nanga Sesawa, Batang Rejang maya Hari Satu. Program nya ngaul 107 iku orang enggau sida bekunsika penemu betanam betupi. Dalam pengerami nya mega, 12 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK udah nerima chek Geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, ti bepenyampau RM180,000. Tu berita nasional. Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM mutuska sentang dua bansa tauka produk vaksin influenza iya nya Vaxigrip Tetra enggau SkyCell Flu Quadrivalent ti diketuka ari dikena sebedau tu ulih diguna baru. Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah ba siti penerang ti diayanka iya ba Facebook sehari tu madah, KKM nengah Begian Regulatory Farmasi Negara, NPRA, udah beratika nilai risiko silik bagi kededua chap vaksin nya. Terang iya, beratika nilai nya dipejalaika bepelasarka penerang ti diterima ari Ijinsi Penyah enggau Pematau Penyakit Korea, KDCA, ripot pengelikun setempat enggau global sereta gerempung regulatori entarabansa bukai. Perambu nginsil ubah atur ba baruh Akta Industri Perkhidmatan Air 2006 atau 655 dikena netapka hukum lebih berat bagi orang ngereja jenayah rampak menua. Dia tu benung dalam proses ngulih ke pemendal Pelasar Raban Menteri. Ku Menteri Rampa Menua enggau Ai Dato Sri Tuan Ibrahim Tuan Man, nginsil ubah atur nya disadang deka dibantaika ba Parlimen taun baru. Pihak kementerian merangka untuk menambah lagi hukuman dengan meningkatkan denda sehingga 10 juta ringgit dan penjara daripada 1 tahun sekarang kepada 15 tahun. Kedua-duanya atau kedua-duanya sekali. Jabatan Alam Sekitar sedang dalam proses meminda Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Pindaan yang dilakukan melibatkan hukuman dan penalti yang lebih tinggi daripada nilai semasa. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, nilai kompaun juga akan disemak supaya dapat ditingkatkan. Sentang timbal tirambik ngagai pengamas sungai yang madah bagi tempoh 1 Januari nyentuk ke 30 September ke udah, 61 premis sudah dibaik ke kort ngau ditinggang hukum penyampau 1.489 juta ringgit. Ketiga penyalah berkawal ngau pengamah air serta pengatur rutai dibuai bertimpuh. Jumlah kutipan denda melalui tindakan kompaun sebanyak 4.589 juta, manakala jumlah keseluruhan denda sebanyak 6.079 juta. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, bagi tempoh 1 Januari 2020 hingga 30 September 2020, JAS telah pun menjalankan sebanyak 17,445 pemeriksaan ke atas premis-premis tertakluk di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 di seluruh negara dan menerima 7,872 aduan berhubung dengan pencemaran alam sekitar. Berbangunnya, Tuan Ibrahim Madah dalam kinsil ubah atur bekau pengamah air ke ngujung ke penangguh bekal air ngagai pengguna, perintah merik tumpu ngagai penambah hukum ngau cara alternatif nerus ke bekal air bersih ngagai pengguna enti semua loji meresi air LRA nyau diketuka ketegal insiden pengamah sungai. Yang madaki antara singkang dikena nentu ke pengguna tulih ke bekal air secara terus yang kau menambah ke margin reserve air bersih nyentuk ke 15 ngagai 20% kapasiti. Bekal air bersih tu mega dekat ditambah dengan pengawak ngemanah ke tikas LRA ke udah bisik ngau ngaga LRA baru. Nyajak berita Iban jam 7 nakak kedia tu terus ke pengerindu kita. Mendak berita hari kami ba TVS. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.